makan Indomie di atas awan. Kalian harus cobain. Di sini aku mulai perjalanan di jam 3 subuh dan buat sampai ke pos 1 cuma butuh 30 menit aja. Karena subuh kondisinya emang gelap tapi gak dingin sama sekali kok. Lanjut ke pos 2, treknya sih agak susah tapi agak berbatu aja. Aku butuh 30 menit buat sampai ke sini. Nah, pos terakhir itu pos 3. Treknya lumayan nanjak jadi aku butuh 45 menit. Setelahnya tinggal jalan 20 menit lagi buat ngejar sunrise di puncaknya. Jadi total 2 jam lebih buat kalian bisa dapetin view sebagus ini. Namanya Gunung Batur. Lokasinya ada di Kintamani, Pulau Bali. Bakal nyesel sih kalau ke Bali cuma ke pantainya doang. Bukan cuma lautan awan, tapi ada kawah aktif juga. Dan beneran Batur ini indah dari segala sisinya. Di puncak juga ada warung, jadi kalian bisa makan Indomie atau ngopi di atas awan. Sambil mikir next mau kemana lagi ya. Jangan lupa follow aku buat cerita seru lainnya.